tangtung pan. Noah Pasian in a cih bangin teenbaw hong lam, hong lam in mite in zahpih, mite in ko in, mite in ah simmawh bawl hi. Khat veivei upna tawh na kalsuan laitak kim le pamte in hong neu et kha khante, upna tawh na lamnate, upna tawh na pulaknate a zate in ah hong zahpih khante, hong ko khante, ai ke khawl ken, ai ang khawl ken, semsuak in. Na mai-ah gualzawhna in hong ngak gige hi. Upna tawh i kalsuannate Pasian in ciamteh den. Upna tawh teenbaw hong lamin mite in zahpih, mite in ko hi mah ta se leh a innkuan un lungkia vet loin kum 120 sung tawntung teenbaw hong lam hi. Tunin i pawlpi sungah i kha makai dinga Pasian in sathau a nilh i senior pastor-te, pawlpi kemsiate in tua gel ning cih ciang nang pen a langpang lamah pha ngei kenla, na siapa tungah Pasian in a piak vision pen a panpih ding lamah na pha nak leh tua teenbaw hong manteh na suakta ding hi. Thupha na ngah ding hi. Amau a inn ah, a inn pa, a lutang ahi a pa uh Noah tungah Pasian a gente a tate in ah, pa tua dan bawl kei ni, tua bang mahmah i muh ngei lo, guah zong hong zu kenteh um keng ci lo. A pa cih bangbang mangin a innkuan vua a zi a ta in hong sep liailiai uh teh kum 120 teh teenbaw hong man. I pawlpi ah i siate, i makaite in, i khangno ah i makaite in tua hih ning cih teh nang pen uplohna lamah paupih leh piang zo kenteh, hi thei kenteh, thi theh den kei, tua bang hi thei kei vaw cih lamah na pha kenla, na siate kha lamah hong makaite cihna banga upna tawh na kalsuan leh kha thupha na ngah dinga, mavanna na ngah dinga, suahtakna na ngah ngiat ding hi.